Los teb los rau Thaib teb na. Rau tawg rog na. Peb ntiav ob tug Thaib no peb hla dej nab khoom na. Ib tug me tub me nyuam ne no. Kuv saib yog tias muaj teb chaws zoo ua noj haus mam li los tos. Me nyuam ces nyab nyab raws raws ces muab yeeb rau noj ces lawv tso tseg tag li. Hello, koj txiv, niam loj ne los niam loj muab tso qhov twg os? Tau siab ua neeg poob teb poob chaw. Ua neeg poob teb poob chaw. Ua neeg tawg rog poob teb poob chaw na. Muab niam loj nrauj no ces los yuav niam yau no. Los hla mus rau sab Thaib lawm na. Neb hla los nab khoom los rau Thaib teb es tej me tub me nyuam neb ob tug kwv neb ua cas na, cov me nyuam ua cas na? Peb muab lawv tso nrog cov kwv tij nyob los saib yog muaj teb muaj chaw zoo no mas rov qab ua fos los tog. Txog tom tob tob tod ces peb dhia plab yam. Peb ze qhov txog Thaib teb na, thaij li no xwb na. Lawv nrog peb los thiab. Muab tso kom ze lawv nrog peb los thiab, pab ntawd lawv nrog peb los ua ke thiab na. Ces pab no peb yog, pab no yog ua Meskas na. Cov no yog cov Fab Kis na, tam sim no Fab Kis yeej rau peb khiav li thiab na. Peb los ua ke na. Sab tim no sab av Nplog na. Ces sab no sab av Thaib teb na. Lawv tuaj phom nkaus na. Tsuas tsuas nyab laj tuaj na nkawd. Nyob hoom ya tuaj na. Koj ua cas? Koj puas ua cas? Mus tsis tau, mus me. Koj ua twg os? Pab pov ib oo. Lawv tuaj los khiav. Lam tso dag xwb, hnub no peb tuaj ua si nyob Chiang Mai na. Es peb los caij tus dej uas canoe no, lawv coj peb ncig roob thiaj peb lam tso dag xwb rau qhov caij cov nkoj ntawm no ces muaj ntsis zoo li cov nkoj Thaib tuaj, thaum teb chaws Thaib tuaj tos Hmoob na. Ok, ces thaij no ib pliag peb mus txog qhov chaw siab mam thaij dua na.